Hai khajana mare kiching song, norok bahai tongbai, kha khlai norok jotono kaham kwrwngno tongna hinwi. Phaidi hinkhe chwng tini haini hai lifestyle video nailaiano, je chini bukhuk actress Monalisa Debbarmani lifestyle video eba biography video. Hwnkhe aboni sai swkang norok taphano Kokborok ni Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlaina he kongkhe subscribe khlaiwi paidi. Tei bell icon no simi tonwi di, tamni hinkhe ang jephru video kwtal dakha hinkhe nini aro daki daki notification sogwi yana. Hwnkhe phaidi tini video no chenglai siwana. Chwng puilano saimanlai chini bukhuk actress Monalisa Debbarmani real name tamo? Bini real name hwnkhe Monalisa Debbarmano. Nickname eba ringjakmani mung hwnkhe Monu. Phai chwng saimanlai bini achaimani sal eba date of birth. Bini date of birth hwnkhe 5 September 1995. Bini present age hwnkhe 25 plus. Religion Hindu. Height hwnkhe 5.5 feet. Weight hwnkhe 50 kg. Phai chwng tabuk saimanlai bini family member. Bini family o jotoi khorokba tongo. Aroni bisingo bini mom, dad, sister tei brother tei chini bukhuk actress Monalisa Debbarma. Borok jotoi khorokba tongo. Bini hair color hwnkhe brown, bini eye color hwnkhe brown black, bini favorite color hwnkhe black. Bini hometown hwnkhe Agartala. Phaidi chwng tabuk saimanlaino bini qualification. Qualification hwnkhe BSc graduate, mane bo graduate khlaijak. Bini hobbies hwnkhe acting, reading book, dancing, traveling rok khlainani bo hamjago. Bini profession hwnkhe actress, dancer tei modeler. Phaidi chwng tabuk saimanlaino bini favorite Bollywood movie rok tamo. Bini favorite Bollywood movie rok wngkha khe PK, Krrish 3, Koi Mil Gaya, Bahubali, 3 Idiots. Bini Bollywood ni favorite actor rok wngkha khe ba Hrithik Roshan. Bini Bollywood ni favorite singer hwnkhe Jubin Nautiyal, Arijit Singh, Neha Kakkar. Bini favorite food hwnkhe chicken, chakhwi tei momo. Chwng tabuk saimanlai bini first music video buphuru khlaijakha. Bini first music video khlaijakmani hinkhe Chasmai Haparo Bwkha. Chasmai haparo bwkha, nono no naitugwi tongo. Abo Manjit Debbarmani YouTube channel o upload khlaijago 1 tarik January 2019 o. Lebang Mamita. Lebang Mamita mwsalai thini nono kwthari mani. Kachikon naithokmani nono hamjakmani. 10 November 2020 o abo YouTube o upload wngo. Abo Gairing Production YouTube channel o upload khlaijago. Aboni yagulo hwnkha khaino Sexy Number One. Baby sexy number one, long life sexy number one. Abo 13 November 2020 o YouTube upload khlaijago, abo BP Production YouTube channel o upload khlaijago. Aboni yagulo paithak bini video hwnkhe Re Patanga nini kaisa hin. बस हाँ तेरा है। रे पतंगा रे, पतंगा रे, पतंगा उड़ चला रे, रे पतंगा। Abo hwnkhe 9 tarik March 2020 o upload khlaijago YouTube o. Hwnkhe phaidi chwng tabuk saimanlai chini bukhuk actress Monalisa Debbarma bo kaijak kha da na sikli dikho na bini boyfriend totong kwkrwi. Boni boyfriend kwrwi, bo relationship hwnkhe bini single. Phaidi chwng tabuk saimanlai bini fan follower Instagram o hwnkhe bini 7K plus. Kha khlai norok tini bukhuk actress Monalisa Debbarmani lifestyle video no naiwi chajak khna tei hamjak khna. Obo haino norok teibo kwtal kwtal video rok naitongna muchungwi tongkha hwnkha khe Kokborok ni Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi tei o video no chajak kha hwnkha khe 500 ta like supungwi ridi tei norokni friends rok thani bo share khlai ridi. Haino hai norok bai next video malai phinai, jotono hambai, bye bye.